ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti hati-hati doho pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, selamat hari Minggu ya. Kita sudah memasuki minggu ke-21 Dung Trinitatis. Dari 22 minggu Dung Trinitatis, sebentar lagi kita akan memasuki minggu akhir tahun gerejawi. Maka mari senantiasa tetap memuji Tuhan, memuliakan Tuhan sambil berdoa, memohon permohonan dan berdoa syafaat. Selamat beribadah amanginang kadongan nabui marminggu tuhat tanah masu-masu jala nasubui marminggu alan yak kasahit do dakka gulmi ni parnguluon tang yang nami tuhat tamana totong manarihon ngulu partodio muna. Dan mari kita mendengarkan Injil Sukacita hari ini untuk kita, ya 2 Tesalonik 2 ya ayat 10 tolu sahatu 10 bedu. Songono mahadana. Alaina tamadu hami totong madok mauliate tu debata marningot hamu aliak kadongan nahina holongan ni Tuhani. Ala dipilih debata hamu sian mulana asa saut hamu malua. Ima marhite sia toddi napabadiahon dohot haporsiaon di hasitongan. Aitu sido hamu di jo marhite-hite barita nauli nahu barita hon hami. Asa partohap hamu dihasangapon ni Tuhatta Jesus Kristus. Atau ngaliak kadongan. Hok mahamu jong jala marsitio pam mahamu. Tua kapoda nahu ajar hon hami tuhamu. Marhite sian hata nang surat pe. Apala Tuhatta Jesus Kristus dohot debata amata na makaholongi hita jala mangalehon apul-apul namian totong dohot pakirimon na denggan sian asini rohai iba nama mangapuli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaun nang hata na denggan. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, surat penggembalaan yang disampaikan oleh Rasul Paulus bersama Silwanus dan Timotius untuk jemaat di Tesalonika ya, yang mana mereka sedang menghadapi pergumulan ya, di mana pada masa itu telah ada ajaran-ajaran sesat yang membingungkan mereka ya. Jala didok molo gudang sitaunomu golo gudang paruh kilomu ninna nong jonok namari ni Tuhani. Itu dia ya. Jala nido bodo tong tajaha sian ayat 1:12. Maka pasal 2 ini penggembalaan Paulus kepada jemaat Tesalonik, bagaimana nanti kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus yang kedua kali untuk untuk mengasihi kita, untuk membawa kita orang-orang yang percaya kepadanya. Dan ayat 1 sampai ayat 12 berisikan tentang bagaimana tanda-tandanya kelak bahwa hari Tuhan itu sudah datang. Nah, hamu akamanami nanami nahina holongan sada do-odolan nanaing sidohonon ni Apostel Paulus tuhita di bagasan minggu sadarion. Asamar sihoho mahita dipoda naung tak diajar hotu hita, baik marhite barita nauli, baik marhite akka jamita ya, marhite akka kiriman-kiriman renungan. Ahadu podai dan diajar honni Apostel Paulus tuhuria Tesalonik asa unang nasida marpikir molo adong akka sitonon, adong akka parukilon naung inama arini Tuhani. Wah, ini dia ya. Jadi saudara-saudara, jangan kita merasa bahwa kalau hidup kita penuh pergumulan, penuh cobaan, penuh tantangan, ya itu tandanya bahwa hari Tuhan sudah datang. Nah, itu tidak demikian halnya. Jadi ya molo adong nang paru kilota ditongani ulaon dohot akka parkarejoat dohot di keluarga molo tung alani akka hasalat tasad diri do gabi adong risiko nata dopi ba dohonot tamanoang nong jonok namarin Tuhani akan tentu tidak. Jadi maka kalau ada masalah, ada pergumulan, ada baiknya kita telusuri dulu apa sebab musabab dari persoalan pergumulan tantangan yang kita hadapi. Sebagaimana yang ditekankan oleh Psalmen 145 yang menjadi epistel hari ini bagi kita. Di mana bangsa Israel menyadari kasih setia Tuhan itu benar adanya di setiap tindakannya. Jadi muruk pe Tuhan itu nasida dang nala ni sogone rohani debata ala ni pangalahon na sa diri do ubahin na gabi
diuhum debata nasida. Jala disadari bangsa Israel doi ido bahenna didok di Psalmen 145 10 pitu 120 sada na bonar do Jehovah disude akka pangulona. Ya. Nah, Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, marilah kita tetap berpengharapan hanya kepada Tuhan. Kalaupun ada persoalan, kalaupun ada pergumulan, jangan kita merasa bahwa itu datangnya dari Tuhan. Sebab Tuhan tidak pernah memberikan cobaan atau Tuhan tidak mau mencobai umat yang dikasihinya melebihi kekuatannya sendiri. Sialanido di paingo Apostel Paulus huria Tesalonik. Asa totong nasida marsihohot makka porsyai debata ala nong dohot du nasida dipilih debata asa melua nasida diaka diari paruhuman nanang rosogot. Ido ben na didok naung dipilih debata duha musim mulan asa saut malua. Ya, asa saut malua. Nah, Bapak Ibu Saudara-saudara, apa yang boleh kita lakukan ketika kita menghadapi persoalan atau pergumulan? Berdasarkan seruan Rasul Paulus di minggu hari ini, maka marilah kita hidup di bawah tuntunan Roh Tuhan dan tetap beriman kepada kebenaran itu sendiri, yaitu beriman kepada Yesus Kristus Tuhan kita. Jidok dia 10 tulu, todi napabadia hondo haporsiau di hasitongan. Ya, jadi mari kita senantiasa menerima tuntunan Roh Tuhan dan kita juga maulah tentunya dituntun oleh Roh Tuhan agar kita bisa menyikapi setiap persoalan pergumulan yang kita hadapi. Songon naudok kami nak kini. Jadi mulani akka mulani pangalahot tadoro akka susani basi dohonut tama na ngaso asirohani Tuhan dihira deh. Ya, segala tindakan, segala keputusan tentu ada resiko. Nah, maka mari kita menerima semuanya itu dengan lapang dada, bukan malah mengatakan bahwa Tuhan itu kejam dan hari kedatangan Tuhan itu sudah tiba. Ya, namangihut dihamuna kamanami dohot nami. Marsihoho mahita maniuk barita nauli. Dia 14 ya, aitu sido hamu di jomar hiti barita nauli nahu barita hok kami. Ya, mari senantiasa kita rajin mendengarkan firman Tuhan, rajin membaca firman Tuhan, menggumuli firman Tuhan. Moladong pihak kerenungan natajalo siganu minggu siganu ari baik di media sosial sianak kabar ditata ke guru huria da lan nasing tinggal mata tangi honak kamanginang tafa husor di bagasar rohanang pikirata asa daruli apul-apul hita tutu songon nandidok ni turpuk di bagasan sadarion. Nah, mendengarkan firman Tuhan yang tadi yang pertama hidup di bawah tuntunan Roh Tuhan dan beriman kepada kebenaran dan yaitu Yesus itu sendiri. Yang kedua, marsihohot berpegang kepada firman Tuhan. Dan yang ketiga, kamanginang jong mahamu marsitio pantuak kapo dan nahu ajar hok kami. Ya. Jadi kalau ada pun nasihat-nasihat yang kita dengarkan baik dari para hamba Tuhan, mari kita gumuli itu dalam hati pikiran kita kamanginang. Jadi unang suguro hatta molo tabigi jami tayat ya kamanginangan deh. Unang saya taruh mana bayi jami tani panditay. Asal ma unang pasabutaga sate manang situduguar doh nakalan nasing manang nasahiran na pajago-jagohon aka perhubas na poso ni Tuhan di langgatan ate. Alay molo dinggad do hita di paingot dinggak kita di podai wah tapa husor-husor maka manginang da asa taruli partodiot tadiaka asini rohani debata. Dibaheni dihamuna kamanami nanami. Na perpudi molo tu ngadong pihak kaparuki. Lon adong akasi taonon taingok mananidok ni haton Tuhan Yesus Kristus doh debata ama na makaholongi hita jala mangalehon apul-apul tu hita. Ya, imana mangapuli jala pahotton rohatta di bagasan nasa ulaw nang hatan na dinggat. Tuhatta mana mangapuli rohan ng pikiran muna dudu akamangina. Asa molo tu ngadong pihak kasih taonon adong pergumulan unang gabi masohot kita mangulahon na dinggan. Imana mamangapuli rohatta dia kanasa ulaon dohot akahata na dinggan. Maka jangan berhenti berbuat baik pun engkau sedang dalam pergumulan, pun engkau sedang dalam penderitaan. Sebab melakukan perbuatan baik tidak ada batas waktunya. Ketika kita bisa melakukan itu, lakukanlah sesegera mungkin. Pun kita ya mungkin sedang dalam kesusahan. Dia buli tu hatta madutu rohan ang pikiranmu na kamanginang. Mula tu ngadong pihak kasih taonon paru kilon tu hatta mana mangapuli hamuna. Mula dong pihak keragam ni parsahitun tetap semangat dalam pemulihan, perobatan
Biarkanlah imanmu yang menyembuhkan sakit penyakitmu. Dia akan merlas di roha, manotong mah madok mauliate, dia akan nang matua nang sudah gugua kamanami na tua nami, tuhata na maroro daging nang todimuna. Tadi homa buku edet nomor 120 ayat 2. Kalau berak mangeteo kita, mangena. Diai debatasi pardamai mahamu galisun tenggang. Jala diramoti marohanang pikiran muna ia soha surahan. Saha rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si baluai. Amin.